Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ рухс ном баззайдзӕнис цӕргӕйӕ. Цытджын ӕгъдауӕй байгом стыр ирон ахуыргонд Джусойты Нафийы цырт. Вакцинаци пайда ӕви зианхӕссӕг? Дохтыртӕ ӕмӕ ныййарджыты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Нӕ республикӕйы ӕвзонг нывгӕнджытӕ хайад райстой Сочӕйы уагъдцӕуӕг конкурсы. Дыууӕ азы рацыд Ирыстоны адӕмон поэт Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, филологон зонӕдты доктор, Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты ветеран Джусойты Нафийы амӕлӕтӕй. Ӕмӕ кӕд абон Нафийы тыххӕй дзурын бахъуыд ивгъуыд афоны, уӕддӕр мах сӕрыстыр стӕм ахӕм адӕймагимӕ иу рӕстӕджы кӕй цардыстӕм. Нафийы рухс ном никуы ферох уыдзӕнис ирон адӕмӕй ӕмӕ абон цытджын ӕгъдауӕй байгом уымӕн йӕ цырт. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Национ пантеоны цытджын ӕгъдауӕй байгом стыр ирон ахуыргонд фыссӕг, поэт, прозаик, публицист, драматург, критик ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ йӕ адӕмы патриот Джусойты Нафийы цырт. Цытджын церемонийы хайад райстой президент Бибылты Анатолий, хицауады уӕнгтӕ, интеллигенцийы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон банысан кодта, зӕгъгӕ, Нафийы хуызӕн гоймӕгтӕ цы хӕдзарӕй, цы мыггаг ӕмӕ адӕмӕй фӕхъӕуынц, уыдон сты мӕгуыр. Уымӕн ӕмӕ Нафи ӕрмӕст йӕ хӕдзар ӕмӕ мыггаджы фарн хъахъхъӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр. Мӕгуыр вӕййынц, Нафийы хуызӕттӕ цы адӕмӕй фӕхъӕуынц, уыдон дӕр. Ӕмӕ нӕ кӕд йӕ базоры фӕнды, уӕд адӕм иуылдӕр фӕмӕгуырдӕр вӕййынц уыцы хабарӕй. Фӕлӕ ис ӕндӕр хабар, ӕндӕр хъуыддаг дӕр. Зӕгъӕм, Нафийы хуызӕттӕ куыннӕ уой, уыдон куыннӕ аргъ кӕной, уыдон куыннӕ зонын кӕной адӕмы адӕмӕн, уӕд чи ӕндӕр? Нафимӕ дысон дӕр кастӕн, ӕмӕ йеддӕр мӕхицӕн загътон, Нафи немӕ и. Мӕнӕ дысон цас фӕдзырдтай нӕ экраныл, хӕлдӕттой, уӕдмӕ Нафи махӕй рох никуы уыдзӕни дзӕнӕты бадт. Цыфӕнды фарстмӕ бавнал ирон адӕмы цардӕй, ӕмӕ дзы Нафимӕ ссардзынӕ дзуапп. Дунейы фарнгӕр Самур раттӕд, мах Нафийы цы кӕсӕм, Нафийыл цы ахуыр кӕнӕм, Нафи цы фӕдзӕхста мӕ цӕудзысты йӕ зӕрдӕ хӕудон дарддӕр. Нӕ къухӕй куы нӕ хауой, фӕлӕ сын кад цы кӕнӕм, хӕйбӕрц абон нӕ уӕд. Тот прожектор света, который излучает звезда Нафи, освещает нашу землю и будет его освещать всегда. А ливень славы Нафи Джусойта плывет по реке жизни и будет плыть, пока стоит мир. А мир един, и в этом мире мы. Наше прошлое, настоящее и будущее. Цырты нывы автор у Бекъойты Алан. Скульптурӕ арӕзт ӕрцыд бронзӕйӕ. Паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Нафийы хуызон гоймӕгтӕй мах стӕм сӕрбӕрзонд ӕмӕ сӕрыстыр, ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты цӕргӕйӕ. Нафи йӕ райгуырдӕй уыди мыггагӕй, хӕдзарӕй, фӕлӕ куы схызти, сӕмвӕзадмӕ схызти, уыйонг, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нафи йӕ хӕдзары Нафи нӕу, Нафи йӕ мыггагы Нафи нӕу, Нафи Ирыстонӕн у Нафи. Уый тыххӕй мӕ Нафийӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ уа мыггагы кӕнӕ хицӕнӕй мыггагы кӕнӕ хицӕнӕй хӕдзары. Уый тыххӕй мӕ Ирыстоны цы сӕрбӕрзонд хуымӕтӕг ныхас, ирон ныхас ис нӕхи. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕй йӕ сӕрды кӕнӕ йӕ сӕрды фӕстӕ куы дзурын байдайын чи нӕхи, ома мӕнӕ ацы кӕй тыххӕй ӕрӕмбырд сӕ Нафийы тыххӕй, уый куыд хуыдтам, ома нӕхи Нафи, уӕд ӕвӕццӕгӕн, уый ӕппӕты стырдӕр нысан у. Адӕмы уарзты нысан. Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Ӕгънаты Гӕстӕн дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Нафи йӕ адӕмӕн культурӕ, аивад ӕмӕ литературӕйы къабӕзты цы сарӕзта, уый у тынг стыр хъуыддаг. Ӕз ӕдзухдӕр афтӕ зӕгъын, Нафи ссарӕзта, уый у бирӕ институтты цы адӕм кусынц, сӕ уыйбӕрц. Нафи фыссӕг, ӕфсымӕр ма цӕйбӕрц ныффыста аивадон уацмыстӕ прозӕйы. Нафи поэт ӕмӕ цӕйбӕрц ӕмдзӕвгӕтӕ рацыд йӕ къухӕй. Нафи драматург ӕмӕ цӕйбӕрц драмон уацмыстӕ, пьесӕтӕ сфӕлдыста. Нафи ахуыргӕнӕн чингуыты аразӕг, фыссӕг ӕмӕ цӕйбӕрц сарӕзта. Нафи ахуыргонд цал ӕмӕ цал монографийы ныффыста. Ӕмӕ афтӕ алы хъуыддаг дӕр куы акӕсӕм, уӕд Нафи ныууагъта нӕ аивады, нӕ литературӕйы, нӕ наукӕйы, нӕ культурӕйы, нӕ адӕмы царды стыр фӕд. Журнал «Мах дуджы» редактор Хетӕгкаты Оксана Нафийы хо Клавдияйӕн Лермонтовы номыл Ӕппӕтуӕрӕсейон фонды номӕй радта зӕрдылдарӕн хорзӕх. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ ардӕм ӕрцӕуджытӕн арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Джусойты мыггаджы минӕвӕрттӕ, ахӕм цырт ын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Вакцинацийы профилактикӕйы руаджы тӕссаг нӕ вӕййынц алыгъуызон инфекцион низтӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты дохтыртӕ, фӕлӕ ныййарджытӕй бирӕтӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ арӕх не сразы вӕййынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн рӕстӕгыл арӕзт ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг прививкӕтӕ. Ацы хъуыддагӕн цы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ вӕййы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Сывӕллӕттӕн вакцинаци саразыны тыххӕй ныййарджыты хъуыды фӕстаг рӕстӕджы ӕмхуызон нӕу, кӕд ӕмӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр ацы хъуыддаджы фарс сты ӕмӕ ххӕст кӕнынц дохтырты амындтытӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ ныхмӕлӕуд хъуыдытӕм нӕ кӕсгӕйӕ уӕддӕр зонын хъӕуы прививкӕты пайда ӕмӕ зиан. Вакцинацийыл ма сразы уӕвын тӕссаг у сывӕллоны организмӕн, уымӕн ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ ууыл гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕца уӕззау инфекцион низ. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдыл дарын хъӕуы иу хъуыддаг: прививкӕтӕ арӕзт цӕуынц ӕрмӕстдӕр уӕззау инфекцион низы ныхмӕ. Единственный способ защититься от тяжелых инфекций – это прививка, вакцина. Это какие инфекции? Условно говоря, их можно разделить на три категории. Это детские инфекции – корь, краснуха, паротит, свинка в народе. Да? Это полиомиелит, это ветрянка. Есть все возрастные инфекции, это туберкулез, это гепатит вирусный, это столбняк и это грипп. Это все возрастные. И есть региональные инфекции, допустим, клещевой энцефалит. Вот от этих тяжеленных инфекций, от которых и лечения-то нет, и которые, как любая инфекция, могут протекать в тяжелой форме, и со страшными осложнениями, я повторяю, единственный способ уберечься от этих тяжелых инфекций – это вакцина профилактика. Кӕд ӕмӕ нырыккон ӕхсӕнад ӕмӕ медицинӕ размӕ рацыдысты, уӕддӕр уӕззау инфекцитӕ нӕма скуынӕг сты ӕмӕ гӕнӕн ис фӕзыной цыфӕнды рӕстӕджы дӕр, фӕлӕ хос саразыны фӕстӕ афтӕ тӕссаг нал вӕййынц. Вакцинӕйы тыххӕй дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, йӕхӕдӕг кӕй у лӕмӕгъ бактери кӕнӕ вирус, ӕмӕ уый саразыны фӕстӕ сфидар вӕййы адӕймаджы иммунитет. Зонын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ кӕй ис хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, ахӕм адӕмы категори дӕр. Уыдон сты ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ, ӕнахъомтӕ ӕмӕ иммунодефицитимӕ адӕймӕгтӕ. Почему важна прививка, особенно женщинам? Это же будущие роды, это же беременность. Она передает антитела своему малышу, если он на грудном вскармливании. И до 6 месяцев дети, как правило, вот этими тяжелыми инфекционными болезнями не болеют, если они на грудном вскармливании. Поэтому особенно девочек надо прививать. Кӕд иуӕй-иутӕ разы не сты сӕ кӕстӕртӕн прививкӕтӕ саразыныл, ӕмӕ уый та сӕхи бар у, уӕддӕр ныййарджытӕн сӕ фылдӕр разы сты сӕ саразыныл. Кӕд медицинский отвод нӕй, уӕд хъуамӕ аразой мӕнмӕ гӕсгӕ обязательно. Уый мӕ хъуыды у. Уый тыххӕй мӕ хирындар исты вспышка куы вӕййы байдауы, исты болезнӕн, уӕд сӕмӕй дӕ сывӕллоны бахизай ахӕм миттӕ, уый тыххӕй хъӕуы аразын прививкӕтӕ, сӕмӕй дӕ зӕрдӕ ма хсы. Уӕззау инфекциты ныхмӕ прививкӕтӕ аразын кӕй хъӕуы, уый зонынц сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Цоциты Элина прививкӕтӕ аразынмӕ ӕрбацыд йӕ ӕфсымӕр ӕмӕ йӕ хоимӕ. Уыдон зонынц ацы хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕндзинад. Сымӕм рынчын кӕнӕм инфекцийӕ мыхуыр. Адӕймагад прививкӕтӕ аразы бирӕ азты дӕргъы. Ахӕм хуызы сӕхи ирвӕзын кӕнынц уӕззау хӕцгӕнизтӕй, кӕцытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕной ӕнӕзӕнӕгмӕ, ныффыдуынд уӕвынмӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕззау фӕстиуджытӕм. Фӕлӕ вакцинацийыл нӕ сразы уӕвгӕйӕ адӕймаг йӕхи ппары тасы ӕмӕ зӕгъӕн ис ахӕм ӕгъдауӕй фӕстӕмӕ ивгъуыдмӕ кӕй цӕуӕм, тӕссаг хӕцгӕнизтӕй мингай адӕймӕгтӕ куы мардысты, уыцы рӕстӕгмӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы радон рабадты сратификаци кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды суагъӕ. Документмӕ гӕсгӕ ист цӕуы дыууӕ паддзахадты территоритыл ӕмбӕстӕгты уӕвыны фӕдыл ӕмгъуыд. Паддзахадон Думӕмӕ законы проект президент Владимир Путин бавдыста ацас апрелы мӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Концерттӕ, конкурстӕ, спортивон ерыстӕ – ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц фӕсивӕды ӕхсӕнадӕмон бонмӕ. Ацы бон нӕ республикӕйы бӕрӕгбонты календарьы дӕр нысан цӕуы иууыл нысаниуӕгджындӕрыл ӕмӕ йӕм кӕддӕриддӕр нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм бындуронӕй. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Ацы бонмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет сорганизаци кодта къорд мадзалы, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕгбонон программӕ дыууын ӕвдӕм июнӕй хаст ӕрцыд дыууын фарӕстӕм июнмӕ. Сабаты изӕр ӕхсӕз сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн ирон хъазт. Авд сахатыл та сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕрдыгон сценӕйыл уагъд ӕрцӕудзӕн концерт, кӕцыйы хайад райсдзысты ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ Джиоты Диана, Плиты Олег, Бететы Алим, Лалыты Альберт, Сиукъаты Ирина, Харебаты Марта, Гӕбӕраты Лена, Гатыгкоты Карина ӕмӕ ӕндӕртӕ. Состоится праздничный концерт с участием молодых исполнителей, наших молодых исполнителей. А также в 18.00 мы приглашаем всех на Ирон Каст, который будут проводить ребята из Северной Осетии, ансамбль Ватсамонга и ребята, которые играют на осетинских национальных инструментах. Просьба прийти в длинных платьях девушкам, поскромнее одеться, потому что одежда должна соответствовать. Ждем всех желающих. Очень надеемся, что вас их будет очень много. И добро пожаловать! Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон ӕппӕт дунейы дӕр уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, сорганизаци кӕнынц концерттӕ, конкурстӕ, спортивон ерыстӕ. Иууыл хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыцы ӕвзонг адӕймӕгтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакӕнынц лӕвӕрттӕ дӕр. Фӕсивӕд хъуамӕ сӕ зӕрдыл дарой, ацы бӕрӕгбон сӕ кӕй хӕсджын кӕны республикӕйы ӕхсӕнадон, социалон, экономикон, политикон царды активон хайад исынмӕ. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гатыгкоты Валентина ацы нысаниуӕгджын бонмӕ ӕрӕмных кодта экологион акци дӕр. Хотим приурочить ко Дню молодежи проведение экологической акции, то есть субботников в республиканском масштабе. Мы сейчас как раз в процессе составления графика проведения этих субботников. И я думаю, мы обозначим место отъезда. Я очень надеюсь, что молодежь проявит активность. И в ближайшее время мы опубликуем в средствах массовой информации этот график. Очень надеюсь на активность молодежи, что нам помогут, потому что это наш общий дом, и мы слишком сильно загрязняем его. Гатыгкоты Валентина ма фӕсивӕдӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Молодежь – это огромный потенциал. Это живительная сила нации, это замечательный ресурс, и наша задача – помочь молодежи найти себя, реализовать свой потенциал во благо Родины. Сегодня День молодежи. И я хочу поздравить нашу молодежь с этим замечательным, необычным днем. На самом деле это самый прекрасный, наверное, необычный день в году, праздник в году. И я желаю нашей молодежи, во-первых, здоровья, во-вторых, процветания, мирного неба над головой. Стремитесь, будьте целеустремленными, ставьте перед собой конкретные цели и добивайтесь их, несмотря ни на что. Помните, что государство вам поможет во всем, в любых ваших начинаниях. Ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахъаз кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры размӕцыд ӕмӕ проблемӕтӕм уӕрӕх ӕхсӕнады хъуыды аздахын, уымӕн ӕмӕ уыдонимӕ баст у кӕцыфӕнды бӕстӕйы фидӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕды боны цытӕн Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Мах сӕрыстыр стӕм, нӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй уыдон активон хайад исынц республикӕйы ӕхсӕнадон царды, хорз фӕстиуджытӕ сын ис ахуыры, зонад ӕмӕ аивады. Уӕлахиз кӕнынц иууыл стырдӕр ерысты, фестивальты ӕмӕ конкурсты. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй биноныг кӕнат царды уӕ фӕндтӕ ӕмӕ архайат Хуссар Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн. Ирыстоны фӕсивӕдӕн ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иуварс ӕрцыд сӕ бирӕазон проблемӕ. Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты, донхӕры дон сӕм кӕй нӕ хӕццӕ кодта, уый тыххӕй. Ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыдис, ӕмӕ Дменис, Хелцуаг, Суис ӕмӕ Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты донхӕры донӕй, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Донхӕр кӕныны рӕстӕджы ацы хъӕуты цӕрджытӕ тынг тыхстысты ӕнӕ донхӕры донӕй. Фондз азӕй фылдӕр ацы къанау сыгъдӕг никуы ӕрцыд, дзӕвгар рӕстӕджы дзы дон дӕр нӕ цыд. Ацы хъӕуты цӕрджытӕ кӕнынц зӕххы куыст ӕмӕ-иу сӕ бахъуыд къӕвда кӕд ӕруардзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Сӕрдыгон хус рӕстӕджы та донхӕр кодтой нуазыны донӕй. Къанауы фаг дон кӕй нӕ цыд, уый аххосагӕй-иу хъӕуты цӕрджытӕ кӕрӕдзимӕ дӕр фесты, зӕгъгӕ, дам, донӕй иу хъӕуы цӕрджытӕ фылдӕр пайда кӕнынц, ӕмӕ уыдоны онг нал хӕццӕ кӕны. Дменис, Хелцо ӕмӕ Ксуисы цӕрджытӕ арӕх хъаст кодтой хицӕн инстанцитӕм, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа. Паддзахадон куыстуат Мелиорацийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕм нӕй донхӕры донкъанау чи сыгъдӕг кӕна, ахӕм сӕрмагонд техникӕ. Уыимӕ иумӕ ма къанауы ӕрзадысты алыхуызон къутӕртӕ дӕр. Афтӕ ма йӕм ӕввахс бынӕтты цӕрджытӕ сарӕзтой мӕнгагъуыстытӕ ӕмӕ маргӕрыстӕмӕй дуканитӕ дӕр. Паддзахадон куыстуат Мелиорацийы агуырдтой фӕрӕз ацы уавӕрӕй рахизынӕн. Ӕмӕ ныр ацас къанау ссыгъдӕг кӕныны тыххӕй арендӕйы райстой сӕрмагонд техникӕ. Хошиазы хуызӕн куыст никуы рцыди. Байдыдтам ӕй фарон ноябры кусын, мӕйы фестӕн. Балхӕдтам трубатӕ, баххуырстам гыццыл эскалатор. Мӕ сыгъдӕг кодтам Дменисӕй. Хелча Дменисмӕ иу метр дӕр нал баззади, кӕсырон не сыгъдӕг кодтам. Мӕ ерын, мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд федтат, афтӕ адӕмы жесты райгонд. Къанау кӕй сыгъдӕг кодтой, уый фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыдысты къорд проблемӕйы. Ныр Дменис, Хелцуаг, Суис ӕмӕ Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцыдысты донхӕры донӕй, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Сыгъдӕг кодтой дон, тынг довольный дӕн, тынг хорз бакуыстой, тынг хорз дон дзы цӕуы, ницы дӕр уромгӕ кӕны, ницы дӕр, иу сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хелцуа дӕр тӕригъӕд сты, Сатихъар дӕр тӕригъӕд сты, уӕдӕ бакуыстой ӕмӕ сын дон ма уа. Ацы дон куы нӕ цыди, уӕд-иу ласгӕ кодтам, хастам-иу, ӕртымбыл-иу ластам донмӕ, дзы пайда кодтам, уымӕй. Ерын та мӕнӕн кӕс рацӕрдзӕн дзӕбӕх цӕуы, фарон дӕр рацыди, фӕлӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ рацыдис, ацӕрдзӕн дзӕбӕх цӕуы. Нымад нӕ тыхсӕм донӕй, хорз нын у. Ацы донхӕры доны къанау арӕзт кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн зӕгъӕн ис, ацы хъӕуты цӕрджытӕ фӕззӕджы кӕй ӕркӕндзысты хъӕздыг тыллӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр уыдзысты йӕ царды уавӕртӕ. Не мбӕстаг Санахъоты Ирина рагӕй тыхст, цӕрынӕн ын ӕмбӕлон уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Хъаст кодта алы инстанцимӕ дӕр. Ныфсытӕ йын бӕргӕ ӕвӕрдтой, фӕлӕ хъуыддаг аразыныл ничи тыхст. Ныр уымӕн президенты ӕххуысӕй балӕвар кодтой цӕрӕн вагон ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, кӕй нал тӕрсдзӕнис ӕвзӕр боныгъӕдтӕй. Дзауы районы цӕрӕг Санахъоты Иринӕйӕн районы администраци бакодта социалон ӕххуыс ӕмӕ уӕззау уавӕрты цӕрӕг сылгоймагӕн самал кодтой цӕрӕн вагон. Иринӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ дыууын азӕй фылдӕр цард зӕронд вагоны, кӕцы йын радтой 1995 азы зӕххынкъуысты фӕстӕ. Уӕд йӕ хӕдзар ӕнӕхъӕнӕй ныппырх. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ та йӕ цардӕмбал нымад цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕгыл. Йӕ ӕнахъом фыртимӕ иунӕгӕй баззайгӕ Иринӕйӕн йӕхи бахъуыд ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр скъуыддзаг кӕнын. Ныры онг цы вагоны цард, уый ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Тӕдзын райдыдта йӕ агъуыст, йӕ фӕрстӕ ӕмӕ йӕ астӕрд дӕр хуыздӕр уавӕры нӕ уыдысты. Уый дӕс азӕй фылдӕр хъаст кодта, фыста ӕмбӕлон инстанцитӕм, фӕлӕ йын ныфсытӕй дарддӕр йӕ хъуыддагыл йӕхи ничи батыхсын кодта. Уӕд тыхст сылгоймаг куырдиат ныффыста нӕ президенты номыл. Алкӕмӕ дӕр цыдтӕн, заявление тедтам ӕмӕ никуы ничи баххуыс кодта. Мӕ письмо ныффыстон Бибиловмӕ. Радтой. Нал бӕззын мӕ вагон вообще дӕр. Стыр бузныг нӕхи салдан кӕмӕн баххуыс кодтой. Иухатӕнон цӕрӕн вагон сӕвӕрынӕн ын баххуыс кодтой йӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Санахъоты Иринӕйӕн сӕрынӕн йӕ сӕрдуавӕртӕ ӕвзӕрыдысты ӕмӕ сын президент баныфсӕвӕрдта ӕмӕ сын абон вагон ӕрбарвыстой. Администрацийӕ хӕс ӕвӕрдтой махӕн, цӕмӕй сын вагон исынмӕ ӕмӕ вагон ӕвӕрынмӕ фӕкӕсӕм. Цӕрӕн вагон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕгмӕ цӕрӕн бынат у, фӕлӕ раздӕримӕ баргӕ ныр Ирина къӕвда ӕмӕ уазал бонты афтӕ тынг нал тыхсдзӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Сочӕйы уагъдцӕуӕг конкурсы Къостайыхъӕуы ӕвзонг нывгӕнджытӕн сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты сызгъӕрин майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Уыдонӕн ма фадат уыд Сау денджызы алфӕмблай рӕсугъддзинадимӕ дӕр базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы дӕр. Къостайыхъӕуы аивӕдты студийы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрыздӕхтысты стыр ӕнтыстытимӕ. Нывгӕнӕн конкурсӕй, кӕцы уагъд цыд Лазаревскы горӕты. Сывӕллӕттӕ ацы конкурсы хайад исынц цыппӕрӕм хатт ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрыздӕхынц фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны дипломтимӕ. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны кружок ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ хайад райстой ӕвзонг нывгӕнджыты цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс Сочи 2011-ы. Кружокы хистӕртӕ сты нывгӕнджытӕ Гӕбӕраты Барис ӕмӕ Хуыбиаты Роберт. Хуыбиаты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой тынг хорз, се ппӕт дӕр призон бынӕттӕ бацахстой кӕстӕр, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кары категориты ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сыгъзӕрин майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Афтӕ ма сыл лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон конкурс Сочи 2011-ы лауреаты кадджын нӕмттӕ дӕр. Сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕ сӕ барухс ис, фӕлӕ фидарӕй зӕгъ, афтӕ фӕлмӕн ныхас ӕсты, хуыздӕр гӕнӕн ис, хуыздӕр гӕнӕн ис. Уырдыгӕй цыдӕр ахӕм хъуыдытӕ рахастон, куыст куыд хъуамӕ фӕивай хуыздӕрырдӕм, цӕмӕй иннӕ хатт махӕн фадат исты куы фӕуа, уӕд цӕмӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ ссӕуой. Вот. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх сӕхи равдысты, значит, тематикӕ уыдис иу хӕдзары куыстытӕ, иугай куыстытӕ хастам уырдыгӕй. Ӕмӕ бынаты та хъуыдис иу куыст. На пленер, значит, ӕрдзы муримӕ ахаста, ӕм сарӕзта иу картинӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ уым не ллӕууыдыстӕм ӕддӕ, фӕлӕ иугӕйттӕ нӕ, фӕлӕ сарӕзтой дыгай-ӕртыгай куыстытӕ. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ацы конкурсы раздӕр азты дӕр истой хайад ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр уыд хорз ӕнтыст. Ацы аз дӕр фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ ӕмӕ хорз тӕлмӕнтимӕ. Ахуыдыстӕм Лазаревскы. Мах-иу алы райсом дӕр цыдыстӕм доны был денджызмӕ. Мах-иу ныв кодтам денджыз. Махӕн чи нӕ ӕвзӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Мах алы аз дӕр фӕсӕм конкурсмӕ Лазаревскмӕ, алы аз дӕр рсӕм хорз ӕнтыстытимӕ. Ас аз мӕнӕн тынг фӕсадиджы мӕ зӕрдӕмӕ алы райсом-иу цыдыстӕм денджызмӕ сӕмӕ ныв кӕнынмӕ, сӕмӕ-иу сихорыл тӕвды ма басудзӕм. Мӕнӕн мӕ ныв дӕр бон алы райсом-иу цыдыстӕм ныв кӕнынмӕ. Сныв кодтон дыууӕ нывы. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис. Конкурсы хайадисджыты куыстытӕн аргъ кодтой ахӕм номинацитӕм гӕсгӕ: нывкӕнынад ӕмӕ графикӕ, нывкӕныны аивад ӕмӕ декоративон аивад. Ӕхсӕнадӕмон конкурс уагъд фӕцӕуы алы аз дӕр ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хайад райсынц алыхатт дӕр. Хуыбиаты Роберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты куыстытӕ афтӕ тынг фӕцыдысты жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕртӕ нывы ӕлхӕнгӕ дӕр бакодтой. Мӕ зӕрдӕ барухс и, нӕ сывӕллӕттӕ нӕ хъуджы кӕй нал цыдысты ӕмӕ сӕхи афтӕ дзӕбӕх кӕй равдыстой хӕви тыххӕй. Нӕ студия ӕртӕ азы кусы Ирыл, цыппӕрӕм азы бацыди. Нӕ цыппар азы мидӕг мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, сывӕллӕттӕ размӕ куыд ацыдысты ӕви. Бонӕй-бон аз-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, нӕ фӕндӕгтӕ нын Сочамӕ чи баххуыс кодта, чи нын барӕвдз кодта, Министерство образования и науки Константиновнайы номӕй, районы администрацийы номӕй, чидӕриддӕр нӕ фӕзивӕг кодта ӕмӕ нын фӕндаггӕгтӕ бафыста, уыдонӕн стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгады номӕй Къостайы хъӕуы скъола-студи хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ацы курдиатджын сабитимӕ чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Сабитӕн кӕй зӕрдӕ хъӕуы хицӕнӕй. Фӕхицӕн мӕ фӕнды Хуыбиаты Роберты, кӕцыйы фӕрцы мӕн иу хатт дӕр мӕ зӕрдӕ не хсӕн байдайы тынг, сывӕллӕттӕ афтӕ дард балцы куы сӕм байдайынц, уӕд. Сӕрибар рӕстӕджы кружок уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ зонгӕ кодтой Сау денджызы былы рӕсугъд ӕрдзимӕ, Сочийы цыртдзӕвӕнтимӕ. Ӕхсӕнадӕмон конкурс сфидар кодтой дунеон ӕмӕ Уӕрӕсейы национ арткомитет, арт-искусство, аивады ӕхсӕнадӕмон академи, культурӕ управлени ӕмӕ нывгӕнджыты цӕдис. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынстӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8, ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.